Dis Maríomh. So seo fís beag just chun dullis na pictóí maidir le conas dullaisteach go dtí Google Classroom. So cíigh sibh an sa ghfuil mé stig in san Gmail account. So má héanamh suas go dtí an bar an sa ar taobh na láimhe deise agus cíigh tú an Google Apps button an san. So clicáil ar sin agus tuigh liste os de chóir an san. Scroll down go dtí go gcíonn tú Classroom an san. So click ar Classroom an san agus beidh tú istigh in san Google Classroom space. Cíche tú a plus sign sos an san, clicáil ar sin, click Join Class agus seo in áit ina bhfuil an cód ag teastáil uair. So an cód don rang a gcuinge ná GYPJTC agus ba cheart go raibh an rud sin goram sos an san. So chuir de cursor sos an and click Join. Agus inis sin méid tá tú stig in Google Classroom agus chuirg mé na updates sos an sin agus taiispána mé daobh an san in dhéag sin conas do obair a chur suas air. Gur míle mágah.